Абон йӕ 70 азы юбилей сбӕрӕг кодта Советон Цӕдисы ӕмӕ Уӕрӕсейы инӕлар Суанты Станислав. Ирыстоны номдзыд нӕлгоймаг кад ӕмӕ радимӕ абон дӕр хӕссы ирон лӕджы ном. 1990 дыккӕгӕм азы лӕгӕвзарӕны рӕстӕг куы скодта, уӕд адӕймагдзинады хуыздӕр миниуджытӕй ӕххӕст офицерӕн куыд ӕмбӕлд, афтӕ Суанты Станислав хӕдхӕцӕг къордты раззагдӕртимӕ ӕрлӕууыд фыдӕлты зӕхх экстремисттӕй бахъахъхъӕнынмӕ. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, барвӕндонӕй йӕ райгуырӕн зӕхх чи хъахъхъӕдта, уыдоны сӕргъы ӕрлӕууыд. Станиславыл нӕ республикӕйы хицауад баууӕндыд ӕмӕ йын бахӕс кодта ахсджиаг хъуыддаг. Уыцы рӕстӕг республикӕйы фыццаг хатт цы ӕфсӕддон гварди сарӕзтой, уымӕн разамынд дӕттын. Гвардийы сӕйраг нысан уыд горӕтгӕрон районы центр Октябрыхъӕу ӕмӕ хӕстӕгдӕр хъӕутӕм гӕрзифтонгӕй цы экстремисттӕ ӕрбабырстой, уыдонӕй сӕрибар кӕнын. Дыууӕ минӕм азы райдиан, 2000 фыццӕгӕм азы ноябры онг Суанты Станислав куыста Уӕрӕсейы ӕрдзон фӕстиуджытӕ иуварс кӕныны министры хӕдивӕгӕй. Уӕрӕсейы президенты бадзырдмӕ гӕсгӕ дыууын ӕртыккӕгӕм февралы 2000 фыццӕгӕм азы Суанты Станиславӕн радтой инӕлары цин. Хорзӕхджынгонд ӕрцыд бирӕ паддзахадон хӕрзиуджытӕй.